Savaateqarfik Qorlortoq Qassiarsummiit kangerluup iluanut 7 kilometerit ingerlagaani tikitassaavoq. Kisianni oqartarpunga aamma amerluuteqanngikkaluartulluunniit aamma atorsinnaavaa suliaraa. Iliunnoora Paviasen Qasigiannguani ukiut 48 matuma siorna inuuvoq, Ilulissanilu peroriartorpoq. Ukiulli 20-t missaat matuma siorna savaateqarfimmut Qorlortumut nuuppoq, tassani savaatilik Ole Paviasen aapartaaralugu. Assigiinngissutaat takutikkusunnarami. Iliunnoora savaatillit nuliatut suliassaaleqinngikkaluaqaluni nutaaliornissaminut tunuarsimaartuunngilaq. Nassaarsiullaqqissuullunilu. Asiaqqeqalerami kiulia. Savat meqqui atorlugit atisaliaralugit misilittaasarpoq. Qarasaasiaq titartaasarpunga. Titartartarpakka. Taava titartakkat atisanut ikkussuuttarpakka. Atisat designerneqareernikuusarput. Aalajangersimallutik ukuupput, taava kisianni ikkussuuttarpakka. Parnuuna Design ukiorpaaluit matuma siorna aallartippaa. Nittartagarlu atorlugu atisat, taskit allallu allartassai titartartarpai. Taakkulu Tuluit Nunaanni mersortittarpai. Piniartoqarpat, piniartuuneq akiliissooq, taava fabrikkimi iserlunga piniassuara. Taava pisisumut toqqaannaq piareeraangat nassiunneqartarpoq. Aqqutiginanga. Taava fragti ataasiinnaavoq. Maanga nassiuteqqaariarlugu aamma inuttassaat nassiuttarukkit. Taava maani lagereqarlunga. Taava inikippallaarama manna. Taama ajunngilaq. Opskrifti suliarisinnaanngorlugu. Tarnutinik suliaqarneq misilittagaanut ilaavoq. Maannali aamma assanut qaqorsaasiorneq misilittaleruttorpaa. Una eqqarsaatigalugu qaqorsaat siulliullugit sananikuusakka. Taanna narrugigakku. Imermut ajunngikkaluarpoq asalluni, iluarpoq. Kisianni aamma tassa asakkutta errortortarfimmi iligutsigu. Manna ataamasappat taava ataanini aassooq. Taanna nuannarivallaannginnakku. Taava kissaatiginerua ukutulli manngertigisumik. Imaattoq. Qaqorsaasiussallunga. Soorlu una misileqattaarpara errorlunga atorakku. Imaattunngilaq. Taamatut una uuliaqarneruvoq una savatunnulik, annertunerusumik manngerneq. Tassa taanna. Taanna ineriartortinniarsarissavara. Taakku kisianni paasiinnassaq tassa. Paaseriarukku sorleq iluarinerunerlugu. Sanasalissavara iluarinerusara. Iggavik una tiimerpassuit tassaniittarputit. Tassa. Tassaniissinnaasarpunga sivisuumik. Qaqorsaasiorlungalu, cremeliorlungalu, eqititsillungalu, iggaveerannguanik suliarisinnaasarpunga. Uani aallakaatitami Iliunnoora Paviasen. Cremeliarisuugukku nunatta naasuineq akoorlugu. Immaqaliaq uffa iluaqutaassasoq. Savaateqarfimmi Qorlortumi angerlarsimaffianut pulaarlugu paasisassorsiorfigissavarput. Iliunnoora, ukua nerrivimmi ileerakkat suuppat? Urtesalve. Urtecreme. Taava qanoq atserniarpara, urtesavalotion. Assigiinngitsut pingasuupput. Taava aajuku qaqorsaatit, qaqorsaasiarinikuusakka. Taava massakkut una uku tamarmik tassa inissinnikuupput, taamatut opskrifteqarpunga assigiinngitsunik pingasunik. Taamatoqqissaaq suliarisarpakka assigiimmik. Assigiinngitsut pingasuupput, periutsit assigiinngitsut pingasut atorlugit. Taava aajukku qaqorsaatit. Tassa maannakkut ujartorpara qaqorsaat suna ukununnga naleqqunnerusoq manngertoq. Soorlu una manngertorujuuvoq. Erroruma iligukku, errortortarfik isugutalaarpat aattussaanngitsoq. Taanna ujartorpara. Peqqutigalugu misilittarakku una takusinnaasarsi malillugu, takusinnaasarsi malillugu imaattorpoq. Aappoq. Taanna nuannarinnginnakku. Unalu. Tassa ukua. Uku immaqa killeq. Tassa. Tassa ilikkat. Aajuku. Imaassapput. Manngerlutik. Qaqorsaammi manngertuusarami assannik qaqorsaat. Taava taakkunani atorpakka naasut assigiinngitsut qulit. Pinnguarnittoq, sikkerpaluttoq, kakillarnit, qajaasat, tupaarnanerleq, nerisassaat, kuanni, avaalaqiaqqat, tikiusat, kamilletiilu. Taava taakku aajuku aserorternikuuakka, aserorteqqissaarlugit. Uku qaqorsaasiit ingerlattarpat kisianni aamma atisanik nutaaliornerunnik illit aamma nuannarisarigit pikkoriffigigit nutaaliorneq. Misileraaneq nuannarisarigakku. Eqititsineq. Siullermik aallartippunga isersimasiorlunga. Ole oqaluttuuppaanga. Imatut eqititsisarput tassa imminut ilinniartippunga. Taava soorunalimi ilusilupput sanaaqqaakka kisianni ajunngillat mattusorujussuupput. Ja tassanngaanniit taava qissisalerpunga. Tigummi kisukasiulluni maaniikkami qissisunga takugaminga saapaa, kaa Iliunnaq qissillaqqittat. Uanga eqqaani tanngakuloorlunga mannalu ilungersoq. Taava aamma qiviui atisatut suliarerusullugit, aamma kursuseriarnikuuvunga Danmarkimut. Nunu Feltteknik atorlugu kursuseriarnikuuvunga. Taava tassa taakkununnga assigiinngitsut atisaliornikuuvunga amerlasoorujussuarmik. Tadaa! Takussuat. Aasiit qeqalermat, apersortilermat. Kjoleliukkakku. Tassa Paarnuuna designiassutaa eqititakka. Atisaliakka printimik taajorpakka naqititaangamik. Taava kisianni una tassa design. Designiassutaa sava qiviuanik atisaliorneq. Nuannersorujussuugami taanna suliaralugu. Qeqarami unnukkut kjolia imannak kalaallisooriarluni. Angajua aamma HTX-imi naammassilermat aamma eqititami aamma kjoleliunnikuuara taanna sumiinnerpoq. Uku nalaattornerinnarmi piniarnikuuakka eBay-imi. Imaattoq. Taava una annoraamineq mersorullugu marluupput siilikeq. Taavalu una akimersut. Taava uunga timitaa manissumi eqiteriarlugu. Taava mersorlugu. Aasiit apersortigajaliivittoq Saanamiinnikuugatta. Sapaatip akunnera piffissaralugu suliarinikuuara tuaviinnaq, qanoq, periarfissara annikitsuararsuuvoq atorlugu. Taanna. Tassa apersortikkama aamma kjole atorpaa. Ja. Taanna. Iliunnoora, tassa atisaliortarputit, aajuna ativat. Una Tuluit Nunaanni naqititarivara. Taava oqaluttuassartarivaa una aanaavama avittagannguaq. Qasingannguaniikkama kingullermi peqqilluni suli tunniukkamigit, avittakkami sinneri. Taava oqarluni illit una inaarniarumaarpat. Kisianni avittartannginnama. Imatut inerneqarpoq. Una maluginiaraanni aajuna. Taava qarasaasiaq atorlugu suliarinikuuara. Taava maluginiagassaavoq, kusassannginnakku uku avittaaqqat mersorneri ersitsinniarakkit pingaartillugit. Kusassaavinnagu. Kusassartuuguni allatut isikkoqassagaluarami. Pingaartikkakku ersitsinnissaa. Taava aajuna taskinngorlugu misilikkakku. Mikinaarsimagakkit kisianni ersipput qalipaatai. Taava una tungujortoq qaamasorujuk aajuna. Aana tungujortoq qaamasorujuk una. Taava uku papirklippit. Papirklippilioriarlunga. Taava qarasaasiami qarasaasiami inaarnikuuara. Naqunartorujuutaa. Tassa isuullunilu atoruminartoq. Qarasaasiami pinnguarujoortarpunga. Titartaarujoorlunga. Taava una oqaluttuassartaqarpoq. Imaattoq. Kalaallisuut allapalaartai. Isumassarsiorfiginikuuakka. Unnuarsiorlunga sava inaani. Savani piaqqiortitsilluta. Susoqanngeriarmat titartaallunga aallartippunga. Taava eqqarsarlunga, allapalaarisoqartaruni aamma titartarlunga allapalaarsinnaassuara. Unnuap ingerlanerani tassa taanna suliarinikuuara. Kisimiillunga tassani koorsiserlunga. Assut pissarsinarpoq. Iliunnooraq qaqorsaasiortoq takusaqarfigilaassavarput. Savap tunnua atorlugu aamma qaqorsaasiorneq Savalimmiuni pikkorissarami ilikkarsimasaanut ilaavoq. Qanoq piumaneqartigippat? Tassa apersuisoqartarpoq, uku qaqorsaatit apersuutigineqartarput. Kisianni suli taakku iluamik ingerlatilinnginnakkit. Kisianni salvillu cremillu ingerlaannaavittarput taakku. Imaattoq. Ujartorneqaannavittarput. Taava tassa aana inga atortagara aatsitsissutigalugu. Taanna errortariaqanngilaq. Taakkununngaannaavik inga una atortarpoq. Taava. Uulia, uulia. Atussooq. Taava uku aamma aareerput una. Tassa. Savat tunnua uuliarlugu. Kissaqatigipajaassapput 40 grader eqqaaniissapput taakku. Taava 500 gram qaqorsaat uanga suliarissuara. Annikittukkaarlugit misilerarpakka. Annertuumik suliarerusunnginnakkit. Peqqutigalugu periusissara ilikkaqqaarlugu. Qanoq aalajangeqqaarlugu imannak suna periuserissanerlugu. Savat tunnorsunninngilaq. Tassa. Unillorsissuuq. Qaqorsaat sinnikui ikiorarakku. Imaammat qalattumik. Asaatissatut. Uatta cremilioraangama aana uatta salvilioraangamalu, qanormaa naasut katersortakkakka aserorteqqissaarlugit. Imatut isikkoqalertarput. Taakku. Taakku atussavakka. Taava aajuku kineqqasoq ippassaq kinitakka. Ullumikkumut tunngassara. Taava una aamma kamillete. Imaat. Kamillete-itorninnerulaarniassammat qaqorsaat. Piareersilaassuugut taakku kingullerpaallugit ikiumaarpakka. Annertorpasittarnermi akulerullugit qaqorsaammi. Taakku akulerussassakka piareerput taava. Qaqorsaasiortoq uterfigeqqissavarput. Taanna nunatsinninngaanniit Pivox. Iliunnooqap nunatsinninngaanneersut akuutissat atornissaat pingaartitarai. Aamma igutsaap Pivoxiliaa aamma atortarpaa. Ima. Sipingattorujuuvoq, honningersunnippoq. Tassa taakku cremilioraangama taakkununnga cremilianik atortarpakka. Taava qaqorsaasiannut aamma una urtesalve aamma akuleruttarpara. Uku assiginiassammagu aamma Pivoxeqarniassammat. Imaattoq. Pivoximik akunagit kisianni uanga akusarpakka. Iliunnooq, qanga isumassarsiorivigit qaqorsaasiortalernissaq? Immaqa aallartippoq salveliortalerama. Imminut sanaakkama paasivariluaqutigalugu, nalunngisakka tuniorarpakka. Taava paasigakku iluaqutigineqartoq. Uppernarsaatinik pisalerama. Taava sanaartulerpara. Taava tassanngaanniit aallartippara. Taava cremertaa eqqarsaatigivara akerleqartariaqarpoq, salveqaruni cremeqartariaqarpoq, cremeliorpunga. Taava cremelioreerlunga eqqarsalerpunga salveqaruni cremeqarlunilu aamma akerleqartariaqarpoq qaqorsaammi. Taakku kisianni taakkuullutik. Taava qaqorsaasiorlunga taava pikkorissariarpunga. Pikkorissariareerama qaqorsaasiornermut. Sanareernikuugaluarpunga kisianni uanga naammaginartutut isiginnginnakku. Taakku mianernartuugamik suliarineri. Taava pikkorissariarpunga tassa ajunngilaq. Ilikkarpakka. Aallaaviuvoq salve. Taava lotioniliorpunga. Qanoq. Savalimmiunit tikereerlunga. Tassa cremep akerlera lotion imerpalaneruvoq. Sava tunnua atorlugu, uku atorlugit, Pivox atorlugu. Tassa uanngaanniit uunga akulerussivunga. Una Pivoxeqareermat. Tassa. Tassa lotioneqalerpoq. Taava nioqqutissakka sisamanngulerput. Massakkut pingasuupput. Tassa naammalerpoq. Iliunnooqap assanut qaqorsaasiornera uterfigeqqeriarutsigu. Tassa konsistensia ilikkarusukkakku. Qanorikkuni qanorilissua manngerpallaarpa, qanormaa issorpallaarpa, immaqaluunniit suli issornerusinnaava. Tassa sivikinneqarsimmik suliarisinnaagaluarpara stavblender atuinnarlugu. Kisianni imatut kaaviiarujuinnarlugu. Aamma ajunngilaq. Aalaterujussuara. Kinersiartoq. Taava kursuserlunga, kursusertitsisorma oqarfigigaluarpaanga. Attorlugu misilikkusuppiuk? Oqarpunga naamik, attorusunngilara. Soorunalimi aaqqasertarput, aaqqateqartussaagaluarpunga aamma massakkut. Aaqqasernanga suliarivara. Aaqqaserlunga ippigigakku. Kisianni mianersorluni ajunngilaq, mianersuussassaagami. Immaqa suliarinera. Aamma ajornanngippat silaannaqartinnaveersaartussaagaluarpoq aalannera, kisianni ajunngilaq. Qanormaa, sungiusaatituinnaq uku atorakkit. Imaaliorlunga qanoq tuunerpersaanerussaaq. Imerpalujunnaariartarpoq, imerpersaanerussaaq. Ja. Alatseqqilaassuara. Qaamasuinnaatinnera taava. Aappaa taarnerutissagakku aappaa qaamanerutillugu. Qalipaasiutigisara. Tassa. Takuuk aamma maluginiassavat. Una kilernerujussuanngorpoq. Piareerpoq. Marluk. Uku immiutissakka. Taava tassa taakku sapaatip akunnerani sisamat uninngaqqaassappat? Ja. Issorpata panersaqamani qamunga ilissuakka. Uanngaanniit peeriarlugit. Una taarnerussaaq. Qaavani. Så, tassa uninngangallassapput. Qallilaassuakka. Iliunnoora, tassa salviminngaanniit aallartikkavit massakkut qaqersaat, assannik qaqersaatsoq ingerlava. Taava Iliunnoora sussava taanna nassaarigereeruni opskrift taava? Taava tassa saqqummiutissuara qaqorsaat opskrift taava iluarisara nanigukku. Taava eqqarsaatigisarpara, ila uku naasut parujuugamik atukkakka. Immaqa ilalerumaarpoq, immaqa naasut ataasiakkaarlugit, oqarlunga immaqa qajaasaq, immaqa kamillete assigiinngitsunik misileerusuppunga. Kisianni taava pingaartilaartorujussuara savatunua. Savatunua atornissaa. Taanna immaqa ineriartortissuara savatunulik. Taava kisianni uku allanngortitsissanngilakka marluk. Kisianni savatunulimmik misileerusuppunga, naasut allat atorlugit.